Do denove mi ne trovis la monstra stone. Sed simple mi provos denove. Mi daure provos. Ok, nun mi denove ancao simple plibonigu la castellon. Sed, oh yes, tu mi po, mi volas capabli porti pli. Do, le, mi simple electu ci tion kelkfoje. Kaj nun mi ne havas sufiĉe da mono. Se, oh, sed mi jam elektis. Eble nun mi ja povas? Yes, nun mi ja povis uzi ĝin. Pro tio ke mi povas porti pli. Do tio bonas. Eble nun mi estas pli forta. Ok. Jen nova provo kaj nova kastelo. Ah. Mi demandas min ĉu la kastelo tiam havas la saman nomo. Castle Hansen. Aŭ ĉu ne? Do nun mi estas paladino kaj mi havas pli da vivpointoj, sed mi faras malpli da damaĝo. Eble mi ja estas mi ja pli facile povas akiri la novan monstrestron, ĉar mi havas pli da vivpointoj kaj almenaŭ pli da travivable Eble mi estas pli bona je travivi, mi volis diri. Mi ancora sufiĉe rapide mortas monstro en ŝajne. Do sufiĉe bone. Ok, nova ekipaĵo. Oh, ĉu tio estas... Jes, ja. Sekreta monstrestro... monstrego, almenaŭ. Ok, mi venkis. Kaj denove nova ekipaĵo. Fakte nova armilo ĉifoje. Kaj nun... Mi iru eble supren. Kaj ĉi tiu avataro havas bona... Ups, bona memoro. Kaj pro tio mi povas vidi kie estas la monstroj en la ĉambroj kiujn mi jam vizitis. Ne ofte, sed kelkfoje povas esti helpa. Mi malkovris ke mi devas salti exacte ne kiam mi pensas ke mi saltu. Kaj tiam mi povas eviti tiujn frapojn, tiujn pafojn, fakte kuglojn. Ok, do mi estas en la supra parto denove. Ĉu mi havas malsimila sorĉo tiam kiam mi uzas ĝin? Ŝajne ja. Multe da monstroj samtempe. Ŝajne mi venkis ĉiujn, sed mi ja prenis kelkajn damaĝpointojn. Do pro tio ke mi jam estas ĉi tie, mi simple plu esploru ĉi tiun supran parton de la mapo. Ok. Ne. Ĉu vi... Jes, vi revenos, reiros. Ah.
Ok. Bone. Ok. Ah, mi ne attendis tion. Mi forgesis pri la existo de tia monstro. Probable ancora tiu. Yes, ja. Estas... Captilcastro. Ok. Ah. No, mi travivis. Ok. Anca tiu mi travivis. Ne, ne, ne. Foriru. Lasu min. Bonchance, ne estas multe la spazio por tiu paf... Va a far questo. Au. Ops. No. Ok. Ok. Ah. Oh, ok, do ien la... Con stress tra ti ci parto a me mi ancora ne stias mi credas ah me la mine memoras chi ha monstro chi ha monstro ci ti restas se non mi altro ok sa sfaira monstro monstro leon mi memoria si mette ave ok mine sendas che mi vengo spiti un ah ci ili tutte ne reveno for iras ah ok chi ame pensis mi ne vengis. Do, nun mi denove povas esti shinobi. Mi preferas ĉi tiun, mi kredas. Kaj eble mi devas havi pli da damaĝo. Okej, do mi ne povas klare vidi proksima al mi mem, sed tio verŝajne ne tre ĝenas min, ĉar mi jam povas vidi kie estas la malamikoj antaŭe. Do mi ne bezonas tion. Ah, okej. Ok, tio ne helpas. Ok. Jes, kiel mi atendis, tio ne tre ĝenas min. Ĉu estas sekreto ie? Oh jes, mi vidas mi. Ah ne, ne. Ok, mi ne scias. Mi ne komprenas tiun ĉambron. Okay.
tiuj zombioj ne povas esti trafita kiam ili vekiĝas kaj tio de tempo al tempo surprizas min kaj pro tio mi kelkfoje mem estas trafita. Sufiĉe granda parto de ĉi tiu ludo estas simple ekkoni ĉiujn tipojn de malamikoj kaj poste mi povas pli facile venki ilin. Okay. Do ne nur portretoj, sed ankaŭ kestoj. Kestoj mi nun devas frapi antaŭ ol provi nu antaŭ ol iri al ili. Ĉar ankaŭ ili nun povas esti sekretaj monstroj. Bone. Espereble nun mi ja trovos la monstraston. Venu al mi. Dankon. Okay. Tiuj lupoj ankaŭ estas danĝeraj, ili estas rapidaj. Nun mi ja povas fari tion, ĉar mi nun ja havas sufiĉe da spaco, sed eble ne ĉi tie. Do mi simple faras tion malrapide. Oops, okay, wow. Ne. Okay. Ĉu mi volas provi denove? Ne, ne nun. Mi volas ŝpari miajn vivpoentojn. Okay. Bone, mi estas pli forta nun. Okay. Do nun mi ja devas denove preterpasi tiun monstraston. Au. Okay. Ve, mi simple lasu ĝin. Kaj mi jam preskaŭ denove estas morta. Eĉ se mi nun trovas la monstraston, verŝajne mi ne venkos. Se almenaŭ mi trovis sufiĉe da ekipaĵoj nun ĉifoje. Okay. Okay. Mi ne scias ĉu tio estis inde fari, sed mi tiuokaze faris ĝin. Okay. Bone, nu, pli malpli.
Do ancora restas che hai voglia di sube. Ok. No, la arvaron mia trovas malfacila. Mi elektu. Kaj eble pli da vivpunktoj aŭ pli da damaĝo aŭ eble denove ĉi tio. Ne, mi ne havas sufiĉe da mono por tio. Pli da resanigaĵo pro boteloj kaj viando. Nu, kial ne? Kaj kie? Kiam tio maŝlosis nova tipo de heroo, novan tipon. Ok. Pli da sorĉdamaĝo, ankaŭ tion mi ankoraŭ ne elektis. Kaj kio estas ĉi tio? Pli da mono mi havu. Pli da mono mi havus. Ok, mi elektu. Oh, ankaŭ ĉi tio mi ankoraŭ ne elektis. Pli da ŝanco por fari kritikajn atakojn. Kaj nun mi povas ankaŭ kaŭzi pli da damaĝo pro tiaj atakoj. Oh, kaj mi malŝlosis multajn ekipaĵojn, do eble venontfoje mi elspezu kelkajn monerojn al tio. Tiuj. Multe da monstroi ci tie. Au, ah, mi forgesi pri tio. Tiuj du restas, tiuj du ruĝaj, jen ĉi tiuj. Ŝajne ne, ankoraŭ estas unu skeleto. Simple daŭre iru teksten eble, sed ankoraŭ almenaŭ mi povas inspekti ĉi tiun ĉambron. Kaj mi preĝu. Kaj mi trovis alian strangan aferon. Mi ne scias kio tio estas. Ŝajne mi simple daŭre iras maldekstren. Kaj kio jen faras ĉi tiu? Oh, ŝanĝas la muzikon, sed mi ne aŭskultas muzikon, la muzikon de la ludo. Nu, almenaŭ mi trovis multe da mono kaj alian aferon. Ok, kaj nun mi ja iru dekstren. Oh, ŝajne ankoraŭ ne. Ho. Ĉu nun... Oh. Wow.
Ĉu tio ŝajne oh ĝi ja kostas sorĉpuntojn, mi ne rimarkis tion, kaj ŝajne ĝi ne vere faris ion krom tio. Strange. Okay. Okay, mi ne scias kiel, sed mi ne estis trafita vere. Okay, nu tio estis mi estis pli bonŝanca ol lerta, mi kredas, sed nu tio sufiĉas, ĉu ne? Estas kelkaj monstroj kaj tio plu ĉi tie. Oh, la ok, ĉu mi povas fari ĉi tion? Jes, ŝajne. Au, ok, do ŝajne ne ĉi tio. Mi ne sciis, ke mi prenus tomaĝon simple por simple je la supra parto de la nu pikaĵo.